English words for programmers. プログラマー向け英単語。ホスト、host, host, host, アイコン、icon, icon, icon, 無視する、ignore, ignore, ignore, 画像、イメージ、image, image, image, インポートする、import, import, import, Vet, English, just ins and outs.